Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatya nĩũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa kyama kya Wiper kumĩlya wandanĩ mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũMCA Mũmbũnĩ North na tikiti wa kyama kĩu, yu mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM kauntinĩ ya Masakũ nĩwasya onakyo nĩkĩkwĩthĩwa kĩyĩũngamya mũteti nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa wodinĩ ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Ĩngĩ, mwene kĩvĩla ũũ Peter Mũtũlĩ nĩwaelesya kana kyama kĩĩ kya ODM nĩkĩyũmbanĩtye kwa nzĩa syonthe kũkwatĩanĩa na syama ila ingĩ savalĩnĩ ĩsu ya kũmantha kĩvĩla kya ũMCA nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wa Mũmbũnĩ. Ithyonthe nĩtũkwambĩĩa wĩa, na nĩtũkwambĩĩa wĩa, na twĩambĩĩa na Mũmbũnĩ. Mũmbũnĩ ward nĩtũũngamya mũndũ. Twenda ũpambana na aũme, nĩ kana mamanye twĩ kw'o. Kwĩ andũ makengaa, kwĩ andũ makengaa ala angĩ kana kũi ODM Machakos County. Na nĩendaa ũmwony'e kwĩ ODM Machakos County. Ĩvuku yĩĩ yĩ na members ma Machakos County ala ma ODM. Na nĩtũne ala elected. Twasakũanie kuma polling station, twoka ward level, twoka constituency level, na yu twĩ level ya county. Na nĩtwamina. Andũ aa ngavuva vilingi makoka vaa nĩ kusũsya stadium. Kwoou ethĩwa ve mũndũ ũmũkengaa kana kũũ ODM ndĩ vinya, kethwa me ĩvo makamanya yĩ vinya, tũkĩtĩte andũ makĩtaa ũvindya nĩ kana mendeesye andũ angĩ, lakini ODM yĩ vo. And therefore nĩendaa kwasya kana ithyĩ twĩ behind our party leader, Raila Amolo Odinga. Nĩwe party leader waitũ, na nĩwe ũtũtũmĩte tũke kũ-conduct exercise ya grassroot kwenda ũvika national level. Mwai wa 10, national level nĩ ũsakũana. Tũkasakũana mwai wa 10, tũsakũa andũ ala anene ĩndĩ ma national level, na tũkasakũanĩa kũndũ kwĩtawa Mombasa. Ambunge mũlengonĩ mweũ wa kĩũteti wa Kenya Moja yu menda minista wa ũiiti Aden Duale, mwene kĩvĩla wa SHA Doctor Abdi Mohamed na ovisa mũnene wa SHA Doctor Mercy Mwangangi onthe mevetange kuma wĩanĩ kumana na wangangany'a wa mabilioni ma mbesa walany'onĩ mweũ wa ũiiti wa SHA. Ambunge aa matongoew'e nĩ seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nĩmalũlũmĩĩlye Duale na ũngamĩi wa SHA maĩ na kĩtumi kũendeea kwĩkala ovisinĩ. Ene nthĩ maendee na kwasya mbesa syoo sektanĩ ya ũiiti kwĩsĩla nzĩa sya kĩvindu na menda maume ovisinĩ nthĩnĩ wa masaa 72 mokĩte. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. Payments under SHA are skewed and discriminatory. Some providers are consistently paid, while others offering genuine health services have never received a cent. Worse still, ghost facilities, as you may have seen, are being paid regularly. Let us now speak plainly about the financial mess we are in. When NHIF was shut down, that was sometime in October 2024, the arrears they had were totaling 32 billion. And it was a scheme. This scheme was to push these pending bills so that anybody who tries to claim will be pushed to go and talk to some agent so that they discuss about commissions. that they are supposed to pay for them to be given what is rightfully theirs. Now, NHIF had a bill of 32 billion. In just 10 months, SHA has already accumulated 43 billion. A baby who can hardly crawl has already accumulated 43 billion in unpaid claims. Our team, you know, we have close to 70 members of parliament that are part of this team. They are not able to be here today because we are on recess, and we've said enough is enough. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number one, conflict of interest, number two, complacency, number three, trying to hoodwink Kenyans with theatrics of summoning the media to harass facilities, to suspend some facilities. He's been talking tough out here, putting up face just to hoodwink Kenyans. And we demand the immediate resignation of the SHA chairman who is associated with Ladnan facility, medical facility. We also demand for the resignation of the CEO, SHA, who is facilitating this theft. And we are telling particularly the head of state and his friend Duale, Kenyans have unearthed the scam you schemed to put in place for a long time. Nĩmendeka kũnenga yanya ya mbee syana syoo ngalĩkonĩ ya kĩsomo, mayendeka ĩngĩ masũvĩe syana syoo na mũno kwony'a mĩkĩĩle ya ngũa kavindanĩ kala syĩ sukulu. Wĩto ũũ waumwa nĩ ovisaa mũnene wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, Anna Nyawĩra, kavindanĩ kala eĩvikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba Kĩthimanĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũsu, Joseph Kyalo. Kavindanĩ kau nake ovisaa mũnene wa mũvĩa wa kũandĩka alimũ TSC sub-kauntinĩ ya Yatta, Tekla Tupeia, nĩwaumany'a vanene syĩko sya kũnyamaaw'a na kũvukwa kwa syana sub-kauntinĩ ĩsu. Ben Mũsaũ, maũvoo. Aineenea sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Mamba kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvingũa nyũmba ya ũsomea maũndũ ma science, ovisaa ũyũ wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, Ann Nyawĩra, nĩwamenda asyai maĩkĩĩthye nĩmaia mbee kĩsomo kya syana syoo. Aiweta silikalĩ na ianda ingĩ nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa kĩsomo nĩsiũtethya wĩa. Ni lazima wazazi wajitahidi kutembea na walimu, kusapoti shule ndio wasome. Serikali itafanya kazi yao, walimu wanafanya kazi yao, na me, I'm here representing the Ministry of Education. Mheshimiwa atafanya kazi yake. Watu watakimbia, waitishe bursary, waitishe kila kitu, watafanya kazi yako. Wewe kama mzazi utafanya kazi gani? O ta ũu, Ann nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kũlekeleelya syana, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya mĩkĩĩle ĩla syĩ masukulunĩ. Ayenda kĩla mũsyai aĩkĩĩthye mĩkĩĩle ya syana syoo nĩ ya kwendeesya. It was very painful nikiona mtoto, wacha tuongee ukweli hapa, hata akiwa wapi, mtoto amevaa kiraka at this hour. Na nyinyi nikimwangalia namna hiyo, hakuna mtu ana kiraka. Kuna mtu mnaona ako na kiraka hapa sasa? Kwa nini huyo mtoto wako avae hiyo short ikiwa namna hiyo? It's very embarrassing. Kununua trouser ya mtoto, hata ukisema utasave pound, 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 ndio mtoto wako akuwe mzuri namna hiyo, ndio mtoto wako avae sweater akuwe na hiyo courage ya kukuja shule na kufiti na wale wengine. Umeamuka, nilikuwa najiuliza tu, wewe mzazi, bahali yako, jiulize. Saa zile watoto wamekuja hapo, uliona mtoto wako hapo? Ulifurahia? Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake Joseph Kyalo, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu, nĩwatũla mũtĩ asyai kumana na imwe syoo kwĩtha iitĩa sukulu. Aiweta kĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa kĩtumi ila syĩthĩĩtwe iothothea kũvalũka kwa syana mĩtianinĩ. Walimu wamekuja, wamefunza watoto 50 na watoto 20 wako nyumbani. Hao 20 ndio tunataka kujua watapita namna gani. Na wewe mzazi mpaka uwajibike, utatueleza, because, Madam Sub County Director, we are not going to deal with the crowd. We are going to deal with individuals. Ili tujue Kwa sababu syllabus tulicover over the holiday, mtoto wako atakuwa at par with the others namna gani? Atafikia wale wengine kivipi ili tusiangushe shule? Na wakati mtoto anaanguka, wewe mzazi mwenye wako hakuja tuition, you are the first one to complain. Wewe ndio unakuja namba one, unasema walimu hawafunzi, walimu hawafanyi kazi yao, na wazazi wengine walijitolea wakasupport walimu. Kwa nini wengine wanapita na wako wanaanguka? Kwa sababu wewe hauwajibiki. O kavindanĩ kau nake Tecla Tupeia, ovisaa mũnene wa TSC Yatta, aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatũla mũtĩ syĩko sya kũnyamaaw'a na kũvukw'a kwa syana sya sukulu ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa sub-kauntinĩ ya Yatta. Mtoto ataishi na hiyo stress ati mimi nilidefilewa na mzee na katoto ni wa grade 2. Hiyo kitu unaweka wapi? Huyu anastahili aweke risasi, si ndio? Hivi tu ta, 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 ta. Enda mahali unajua. So wacheni watoto wakuwe watoto, eh? Let children be children, let them grow nicely in the society. Allow them to be children. Allow girls to be girls. You can imagine a man who defiles a grade 2 child. Si ameharibia huyo mtoto maisha? Huyo mtoto uterus inatoka. Wamama, mnajua hivyo? Uzazi ya mtoto inafanya nini? Huyo mtoto hatawahi zaa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo, ũũmwe, ũneenany'a na ndaĩa nĩ katĩ wa maũtũĩka me vata ala amanyĩw'a ma vaa Kenya manoie kavindanĩ ka masindanĩo ma mbathi ala mevatisĩtwe East African Music, Dance and Drama Festival ala matwaiwe Kampala, nthĩ ya Uganda. Nĩ masindano ala maetie vamwe amanyĩw'a kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kuma ĩlembeta ya East Africa. Amanyĩw'a mayonany'a maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Sukulu syĩnyivĩe 12 kuma Kenya, ivo Muthetheni Girls nĩ ĩmwe iwakilishie Kenya masindanonĩ asu. Alimũ vamwe na aũngamĩi maiweta masindano aa mendanĩtye ĩmwe kwa ĩmwe na mũtalatala mweũ wa kĩsomo kya CBE. From Kenya that performed exemplary well at Kenya National Drama Festivals and Kenya Music Festivals are here to celebrate and compete amongst East African schools and universities. We are privileged to be the only university representing Kenyan universities here, and we are presenting items that we performed exemplary well at the Kenya National Drama Festival, where we emerged as winners and the most prolific university and the best university overall. So, those very interesting ladies to see. And I concluded, and I was saying one thing, that you have got the skills that the job market there needs. And you're among the people who are going to be very rich in this century. Congratulations. From this engagement, there is a lot that is learned. There is resilience, there is teamwork and collaboration, there is critical thinking, there is innovation and innovativeness and creativity and respect for one another. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye twendee na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 29 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya nthĩ ya Kenya nĩkũnĩte matambya manene kũkonĩa ũtũmĩi wa mwaki mũtheu wa kũua kwĩanana na mũka wa President Mwandu Rachel Ruto. Kenya ĩkũnĩte matambya manene nthĩnĩ wa myaka 10 kuma mwaka wa 2013 kũvikĩa mwaka wa 2023, aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte nthĩnĩ wa walany'o wa thanthatũ wa kyumwa kya ũui mũtheu ũla ũtwaiwe kĩwanzanĩ kya Karisa Maitha Grounds, Kilifi. Rachel easya kana nthĩ ya Kenya yambatĩte kuma kĩwango kya 10 ĩũlũ wa 100 kũvika 31 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa myaka 10, aiweta kana kĩĩ nĩkĩetete ndaĩa mĩsyĩnĩ mingĩ. Rachel ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmĩtye kũĩkĩĩthya kana nĩyavikĩa kĩwango kya 100 ĩũlũ wa 100 kya ũtũmĩi wa mwaki mũtheu wa kũua nĩ kenda kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ vamwe na ũima wa ene nthĩ wa mwĩĩ. Aiweta kana amwaitũ manyiva 4000 nĩmaminĩte ũkwata mavundĩsyo ũndũ wa kũtũmĩa mwaki mũtheu ndũanĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Through worth reflecting in the daily lives of mothers who have embraced clean cooking. They now prepare meals without fear of smoke, amid smiles of children who grow up healthier and stronger. This transformation is not happening in isolation. Mama Doing Good, in partnership with KEMRI and the Clean Air Africa Research Unit, developed a training manual on household air pollution. Already, 4,000 women have been trained to champion clean cooking in their villages. But our dream is bigger. We seek to empower all community health promoters across Kenya to become ambassadors of clean cooking technologies. Our commitment extends beyond our borders. At the first African Climate Summit held in Nairobi in 2024, I joined hands with other First Ladies and women energy leaders to issue a call to action for a clean energy transition. I will continue to advance this agenda at the forthcoming Second African Climate Summit in Ethiopia, ensuring that clean cooking remains a priority in Africa's energy transition discourse. This is not just Kenya's mission, it is a continental vision. Mission is to build a healthier, safer, and more prosperous Kenya for generations to come. Our dream is bold, yet deeply human, that no child should cough in a smoky kitchen, no woman should train under the weight of firewood, and no family should be stripped of dignity simply because of how they cook their meals. Together, let us make this dream a reality.